Tere hommikust, Mercedes! Tere hommikust, Ave! Oleme siin Rõngu rahvamaja juures ja kohe on algamas liidri teemaline töörühm ja teemaks liidri ettevõtlus. Pärnumaa partnerluskogu, tean, et ka teile on oluline oma piirkonnas ettevõtlust arendada. Kuidas on läinud taotlusvoor ja missugused on just ettevõtlusele suunatud meetmed ja tegevused ja lootused? Nii aitäh. Pärnulahe partnerluskogul on oma ettevõtluse toetuse meede. Ja kuna me oleme nüüd rannikuäärne tegevuspiirkond, siis meil on eraldi veel teine meede, mis on keskkonnasõbraliku turismi arendamise meede. Ja meil on ka lõppenud esimene taotlusvoor. Ja kui sa nüüd küsid, et kuidas ettevõtlus on saanud taotlust, olgu siis nii-öelda puhta ettevõtluse meetme või siis ka turismialase meetme rea pealt, No mul kohe meenub, et kuidas ilmselt lähemal ajal saab tavalisest lappa- ja kaluripaadist turistide sõidutamise paat, sest me andsime sinna osa tuge. Siis kindlasti paljud turismi ettevõtted, kes kõik praegu on ettevõtjatena, mitte just kõige kergemas olukorras, et nad on liidrist taotlenud nende seadmete ja vahendite toetust, mida just teiste programmide kaudu ei saa. Ja ma pean ütlema, et meil on siin head sidemed olnud Soome sõpradega Suupohja tegevuspiirkonnast, kus me oleme vahetanud siis ettevõtjate nii-öelda huvi- ja tutvumisreise, mis on nii-öelda vastastikusele koostööle viinud. Et meie see küla puutöökojas tehtud uks oma ainulaatsuse korrektsusega on väga olnud hinnatud kolleegide juures Soomes. Ettevõtlusega ei tegele mitte ainult ettevõtjad, tegelevad ju ka külaseltsid. On ka seal huvitavaid näiteid, missuguseid teenuseid külaseltsid pakuvad. See on ju ka ettevõtlus ja annab inimestele tööd. Jah, väga õige sellepärast, et eriti kui me mõtleme neid keskusest kaugemal olevaid maapiirkondasid ja neid külaseltse, kellel on tänaseks olemas külamajad ja internetimastid ja kõik muu, kõik need haldavad piirkonnad ja murud tahavad hooldamist saada ja me oleme annud toetust muru niiduki ostmiseks, et osutavad siis mitte tulundusühingutele muru niitmise teenust ja väga populaarne on meie piirkonnas olnud ka puulõhkumise teenus. Oleme annud toetust alumasinate ostmiseks, sest eks me näeme neid paljudes külades, aga ega kõik alumasinad ei ole valmis pakkuma kogukonna teenust, aga need, kes meilt toetust saavad, need on kõik meie kodulehekülpeal üleval, saavad olema ja inimesed saavad tellida seda teenust, kes enam ise jõua. Suur aitäh ja kõike paremat. Nii, edu kõigile teile, edu ettevõtluses Eestile. Aitäh!